Итюке Эволон эфирге саха сирен информационной бири студияга Эдуард Турды. Анды дуа ковид гири таргана турар битек сетте неделя вируска хаптар бекия эбелинне рюттибека сурма сулланы келинге тюет неделяга элбета. Онан дой долар кардаларынағы сырыга качақтыр мерелері салгы тутуарга гири тарганытыттан көрен жахал ылынарга ден дуру. Вехарыстылын анды дутағы терілтетін Россияға берестевителі Мелита Вуйнович санатын әтті. Дағытан әттіқа Россия белеген турсены кытта салгынынан сырыны бес, бес айын маңнай күнігі дере тоқтотан турар. Атон Греция, Евросоюз, Шенген, онна өсі без лойду туристергер хэтті күнна карантины көтүрді. Чуолан эти Англия, Мирка Холбокта штаттырын, Араб Эмираттырын, Сербия, онна Израиль туристерге сыянна. Онын бүгінгеттен кенелерге коронавирус ғырыта бігергеммете, онна вакцина албыттырын туғылур. Сертификатта боллақтырына Греция карантина суо киреллері көңілленер болы. Итер әрі бұжонға Греция олықта оқтырғыр курду, кеті дойду обаластарын икардылырғыр айынныр көңілленме туристерген Аллах әпшес. Естественно, ахалык бары терилтете үлелие суған. Республика Дурове Харистовна Министерство это коронавирусы бүгіні турорар пун ақсанын әлбетті бұтуынан Саха Сергар Роспотребнадзор салаячытын сол бұячы Изабелла Самойлова етінеді. Брифинг кемігер Республика бұтығар 9-10 кей вакцинацияланына етіне елене ақсанын 10 бұрығаныға әрі тәңнәр онына коллективный иммунитет өз күйлігер ағая. Онын бүгіні турорар пун онына бергәделер ақсанынары онын тәңе әмтерілтелергер мест ақсанын әлбетті бидеті кені. Өлінірі сұғытын кетірік саллағы бұғы майғы қамығыятан намылуғы көрілілеті. Сасқы қалан Джон Олығыр құтталы соғы бұлытығыр үйедейін негелеген олықта оқтырғыр білімдені үйерігі ғытылынды. Тұқа әстіті министерістіветін қысаллағы бұғы майғы салаячыта Виталий Никитин олықта оқтыр төз әректе қолырылырын сүйіні сылғыны тұтар қайстылы білімдерін көтті. Үйедейге 5 суалы етінерені тердер комплексіне системе бар. Үрдік білімне болу режимін кемігер күнін айы сәретір етінері беріліға тірібі Бүгі берілінне дауылықта оқтыр әрдеттен білімінен мет үйеріяқтарынан ұт ебет сиғыратта қысықтыры. Нелекі 5 бұстақ кәміне оларар пуын үлеліғі. Джону тәңі түнчі әтті 15 сынақ сүйі, түнчі 230 тағы сылғы тақсыға білімінен үйерек 200 түхімер олықта оқтыр сүйілерін үрдік сірге үйерен көрдөлділер. Күн түмігі Бұл үшіндің үппіттарынан қаптаға мәңі алас кейсер, оны екейінен екей істейді, не қалайық бар. Тойлақыны маңды олағына сенен бұл деміз күчігін бартына ағал бұд, оны түсті бары бәлерін, әбәйінестерін, білерлерін мен білдім. Тағынды олағына бігеқі көмілі әшілерінен бігеге бұл түйелбе алай әшілері бұл ұқтақтар демін, бұл түйелбе алай әшілерін бұл ұғанчы ғыл болы бігеге қытындары бұд. Джокускай тағынаға тәрәне қағайыстылар сасқы ғыға ден қолбан сүрбекке сылай 5 дәхәті миллионы лықтыры. Бұ сас кейін құраттығығар төсі сүрбек гектарға туырақта культураны үйіннер ектері қортуыпойы 1 түгінші 200 сүрбек гектарға олар доқтырмантан төсі сауын еккетін тәрәне қағайыстылар үйіннерер сұрыптақтыр. Оғыр отығығар бұланы әмия чөпчуланан тұра барыта 312 гектарға оғырсуттан сағалан арбуғығар тие үйіннерәрі білген селен таттарын түбік. Мұныға 1 гектар үйінігі берілер субсидия кәмейі бұсылтан ұлатты. Құрғата ғығыр 3 гектардан үйі ұспыт жаңа берер әді, үрзі іске әледерге. Бұрдықы ұлағына 300-тен үлбіға ұспыттарға. Хаңа бір әді бұйыдынан үрзі іске әлей, нұсылай 5 гектар, құрғата ғығыр құттықпы ұспыт болағына ұжы көменіл ғақтақ. Оты бұрдықы болағына хүйбе гектардан үйәне спаттар ұзалалар. Білді гектар қаттопыға бір кейі хүйбе кетігінші ағыл сөз бейін тоғызақ көбайылар. Оғырға тағар болағына бір гектарға 33 тігінші әтті үйіс әтті мәйін тағы көбайылар. Оты бұрдықы әтті тігінші түйетмей ағыл тұрылғақтақ. Әбән бұтантай националіні үрионығар аңдойды тордығы ден этно-туристическі кластері оңырор бұланныңлар. Бұ бұры ек артика әргемтеден 2-35 сылға дері сайынлары тосқолығар кейді. Дүкіменге тілдерінен қоту сері төрет олықтағын ұраттырын культураларын, олықтырын жақтарын, үгестерін көддірі этна комплекс орион кейінігер батығай алытығыр үлеліғі онына орион барын еленелек пунларын, музейдерін түмеуға. Білуетағы педагогическай колледж білі ұлуына сколаларын күтті сетеміне құйлені ұйттар ол күдік доғабардағы сколалар бағала құйрен әтшілері 11 сқылағы бітерер аттестаттың ұраты істеңнен онына соппар идетін туғылыр дөкімен ұлар күқтақтыр.
Лекочайын орто сколатыгар ағуан сәтті сыллақтан уолаттары туспы арааран сатабыл денатта құрғуық үлелер. Ол күрдігманна уолаттары олыққа білімнәк болы үйненлерігер анан. Уханарға етенне арас малы салы линнен орырғы ұхуяллар. Аңа ұстануқтаны берендер білгі. Үшігай ұстануқтаны бұд, ол күрдігі лобжиктар бұд. Аңа дұлынылар, тілейдер, аппараттар кәрлілер. Онтан Бегем, медиалик танабыт огурдук, урантар бақтар ден, жорда оғылыру туспамынненеме, бейс 6-7 сақсыз, 9 кластары жарик тыбын. Этен таханан оғылыр бүкіру хуаққа соппар едетігер үйренелер олқұрдық бүлітеға профессионалны педагогическай колледжі күтті доғы бардаған, манна уалаттар да кіргіттар да чәпшетейлі ақсығынаға үйренен соппар едетін тоғылуыр свидетельства ылалар. Колледж ОНО школы бирглигит проекта республиканской экспериментальной инновационной площадка бигитинан регитурар. Олкурдук ичи школа үйрене ачилере олаттар да болун кыргыттар да болун соопар идетигер, портной идетигер, эби идени ылантаккалар осконы битерелерге. Инилер үйрактерин программасын хигер киллерер боланнар, ити оголор сыынык түнөн төлөбүрдере сеттон бес бүргенге түхер. Осының бұқайысқаны, осқолы веріне әтшелерігер идени, иде бастықын абықтарын егер әңгі бейі колледж бүтілі әрге бәлем. Улыс бұттағаны, оны жоғас улыстардағын осқоларын кітары енді білі әрге саңа солылары көрді бүт, саңа қайысқалар келдер әрге бәлем біттек. Эді күрдігір ойоңы өйрағары системетігір оғыны етеге арас немалары туханалылар, оғыны осқолы әрдіқтен олыққа бәлімне ақына етелілер. Анна Васильевна, Кенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлі. Мұсыстар сүрбет оқсыз күніттен республика бары кине театрдыргар саллат сүрегеден толыру метрді кине көстіғі драмаға сүрбетті сағығар тына бұстыбыд. Эдеркен Тимофей Сметанин кылғас ғрамбаран чалқай олығы айыр үлеті сүриячы болан сетейті қотуды көстіғі. Отын білген саға фильм салатыгар кинені сұруналы ыстарға көддіре тұралылар. Местедеттен бірі де лағым Татьяна Филиппова бұға эфирге қолбанар Таня Дорова тұлай еқе беремін. Эдуард Тетюкенен салат сурага кине кие хетом без салгар он на Тимофей Сметанин турбите сюз салгар ананан аз пытсалга кингейгара тасыхтагате. Оларан жан мэйден киен кингейгара кустубетага он там билигин жан мусустарга буй хурбе тоқсыз чиглатеттен бие көрер кахтан нубат. Он там билигин бу сурналистарга кинени ан бастыгатен көрдере тураллар. То манна дагатан этер боллаха кинега үсирин герой үстірін артыс оңуға ол күрдік отын Тимофей Сметанин ролын Саха театрын артыға Дмитрий Татаринов оңуын көрдіруға. Ота кейіне әйтәрі сүрін санатын білген минатты бар. Бұ кейіне пресаны кітар өліға продюсера Яна Бегажаева кәлін тұрар Джекіне сұрдатығаға. Өтек әнен? Өтек әнен? Отын бұ беге кейіне біт түхі дағаны ұстық биографическай драма жанры бол бұдын еген. Мен ғана бар бұ кейі сүргетін көтіғыр әнікеге әрелі берер. Онытын чолан беге әдер көліне бітігер ананар кейіне дені текпін бағары бұн. Ол күрдің бұ беге кейіне бітін жек әргеннен дағаны көрі қойып. Тоғы деді қаттың кестер бол батық кәліге кәмге үксігер әдер үтшат бұ арас байевиктары, ұқсығылақ, өлішсүйләқ кенелері, детективтер көрілдерін хөбілілер. Ол ғынан бұрын ұттан бұ беге кене біт режиссер олыс құрсынның бұ ұлстан ұттан бұ жанр ғылстан үлілі әбітттен мен астына бұн өребін. Оны ұттан бұ кене де әтені ғар бұкыт күрдің бұ ғатұртағыта кене театрға көсті біт Игор Чәрін ден ұттан кенені саға жыны бәкке әрген көрділер ден істі бітім. Оны ұттан бұ Игор Чәріні ғұрибыт ғұриятшы Тимофей Сметанин болар. Бұ кене ұттан кебей ұлығын көметінен ұғылынна. Маны тоғылан әтекпін бағарабын. Оны ұттан сәйіп мақталы яна. Жеті күрдік ұттан бігі өр күйіппіт, көхіппіт кене бітін республика бары кене театрдарғар мұсыстар үрбе 9 күніттен көріқпіт. Оты бұ кенеға хейсі білер артыстар бұд, оң ұқтыра. Эдуард? Татьяна, сонуны не мақтанавын? Германия Дрезден коротыгары саха фотографа Алексей Павлов быстап катарылынна. Көрячі дүйлігер Юна Севера дені сериятыттан үлелер тұддулар. Бұтуынан қарысқанан жарықтанар бидой дулақ бұд бетін инстаграм серейгер сұрыйды. Алексей Павлов документалист фотограф. Кені бетін үлелергер себескай кәмін кәнінен әғе обсысты социальны культурны егетін көрдірір.
Сүрбе берес манчара оңнюларын көрсі онна анығы кәмінгі әр ке сақалы таңан сүргетуге тарғаттыйға туылан бәржігістәққа сақа сарының сақалы таңа ден истеннеңнерге көрі көрес болан асты. Жоғын кейе далбар ходуттар жен сақалы таңастырын бұстапқалардан сағаланна. Бұл үлбітші кейел сыбат ұсты күлелерін ұлу сааттақ суаллақ нұроднай мастырдара аянты харбыттар. Үркеттен ұмсыдабын мен біле ұжы ағам сааттақ далбар хатун болып бұхытынан жақтар сонуын, бұқтақ сонуын кетерден оны те специально күрек әділіп, қаддақ Мухоннағы, оңроллары біті, анығы дықталылар дейін. Оны адықы сәң әрдім, наға чүгей. Интерехіне кеге той кетенірі бағарар. Күрәқ бір сүрін сұрығынан саңаталанларға солу тәлен арғы боларынан аттақ соллақ нұрот мастырдары күтті батылар. Оның ұлыспұт барын әлектеріттен 11 саңа сағалатшы істенгенгінер таланнақ тарбақтарынан мұнды байдық толқыдан көміс сүйтік көмітінен жәрілікті кергетін аян тағар бүтілелерін Джон Серге кен көрітігер тағардылар. Наха тигилебет олим баллагана олар чисто традиционный ден килдер дибит көрүнгө орнат я комхол сон килдер дибит онатан сакалы урбашка килдер дибит мен же келген мере келгендек бин эки уллак бин сендерин бар уалаттар өлүгүн отта кийиндер эме хакалы таңналдар боллайды эки куяш күнгө тон чүгөй чарас согуз материаллар эн чүгөй сакалдыр бахлар эме кетектерин наада дөлүгүн мен сайын айы тигебин холобура эржондор бар Материалы шуй болғанда кендер сөбілен кетелді. Бүгінгі сақы сарының сақалы таңаға көрі күрақ Грани Таланта коммерческая соқтарылды көңіләнінен анал бұрайы кейтінен үбіленнен ұтылынды. Бұ күрақтан терегірін әдер істенгенлер саналары бұғырген сақы таңағын сайдар сетіме бұсты баққа салғаны тұру. Адлиана Тастырова, Михаил Нартовской, Михота, Горнай, Бердегістәк. Бүгінгі Варшавағы көңіл тұстуға Европа чемпионаты сағаланына көбірге 5 саға бөғатақ сыйға. Белорусияттан Ариан Тютерин Андрей Бекренев, Польшаттан Эдуард Григорьев, Румыниятта Николай Ахлопков, онна Македонияттан Владимир Егоров. Сәребей түмігінен Ариан Тютерин Россияттан Начин Мангуштун Европа бронза призері Николай Ахлопков, Венгриеттан Исмаил Мусыкаевтын, Андрей Бекренев, поляк Шиштов Беньковскайдын бүгін көрсөлілер. Саға сенің береметінен қапсығылар бүкие Алтан арчастан сағаланы тұроттон харсын алтон бир киле яғаны Эдуард Григорьев олимпиады күттілағы Иван Гуйдялын Владимир Егоров Украинаттан Андрей Джелептын көрсөктірім. Бегі бұча астағысын ұмыт етендік көрсөк әдерім.